précise qu'il faut parfois soulever nos objections, mais si j'ai violé la régulation, donc la sanction, elle est tout à fait normale. Ancak bu olayların tabii neden çıktığı da mutlaka bu disiplin yönetmeliğini uygulayacaklar tarafından da bir düşünülecektir diye düşünüyorum. Bu ikinci kısmı. Mais il faut toujours se poser la question pourquoi j'ai fait telle critique et que j'espère et j'attends que ceux qui ont décidé, ils prennent en considération ce fait. Üçüncü kısmı için de bir açıklama yapmak lazım ki ben orada tepki koyarken, tepki gösterirken atılma gerekçesi, oyuncumun atılma gerekçesini öğrendikten sonra esas benim sıkıntım başlamıştı. Lan kelimesi sözcüğünle mi bilmiyorum, yani sözcük olarak kabul ediliyor mu? Hakaret içermeyen, küfür olmayan, sadece pek hoş olmayan kaba bir sözcük. Bu sözcükten dolayı bir oyuncu atılamaz, atılmamalı. Kabul etmiyorum, doğru değil. Kullanmasa daha iyi, oyuncular kendi aramızda da kullanmasak mutlaka çok daha iyi. Ancak bu sözcükten doğru atılamaz. Benim ilk itirazım bunaydı. Alors j'ai eu une réaction effectivement, mais en fait je trouve que la décision de monsieur l'arbitre c'était très lourde parce que il a expulsé mon joueur puisqu'il a utilisé un mot disons péjoratif ou vulgaire, mais ce n'était pas un grand mot et à mon avis il méritait pas d'être expulsé de ce match. Ama ikinci bölümü var ki bunu daha sonra öğrendik. Oyuncu bu sözcüğü de etmemiş. Mais après nous avons bien appris que c'était pas ce joueur qui a dit ces mots-là. Onu orada da bilmiyordum ben. Tamamen lan sözcüğüne istinaden hakikaten insanın sinirini bozan bir durumdu. Lan sözcüğünden dolayı ne Fenerbahçeli ne de herhangi bir oyuncu atılamaz, yani atıl doğru değil. Esas oyuncu bunu da söylememiş, yani işin berbat tarafı, kötü tarafı, atlanan tarafı ya da atlanmak istenen tarafı burası gibi gözüküyor. Hakem, ki hep söylüyorum, doktorlar, hakimler kutsal meslek yapıyorlar, öğretmenler kutsal meslek yapıyorlar. Hakemler de bunu bu klasmanın içine girmesi gereken şeylerden bir tanesi. Çünkü özellikle futbol, özür dilerim, burayı tamamlamak zorundayım. Özellikle futbol ölüm sınırında, yaşam sınırında oynanan oyunlardan bir tanesi. Böyle bir yerde tabii ki gördüklerinde hata yapacaktır ve hepimiz hata yapıyoruz, hakemler. Ama arkasında bir sözcük, kim söylediği belli olmayan bir yerde Caner söylemiştir diye atmak anlatılır ve anlaşılır gibi bir durum değil. Bunu açıkçası bilmiyordum. Bunu daha sonra öğrendim. Bu da sonuncusu. Alors quand j'ai eu cette réaction, en fait je trouvais déjà très grave qu'un joueur soit expulsé pour avoir dit ce mot, mais c'est ce qui est beaucoup plus grave, c'est que ce n'était pas notre joueur qui avait dit ce mot, et je trouve que c'est une faute vitale de la part de monsieur l'arbitre d'expulser le joueur pour cette raison. Je trouve que les arbitres ils ont aussi un sacré métier comme les médecins, les juges, et à un moment donné vraiment, même s'ils ont droit à faire des fautes parfois, quand il y a des questions très délicates, je crois qu'ils doivent être plus attentifs. Çok rica edeceğim yalnız, bu sözlerimin yarınki maçın önüne geçmesini istemiyorum. Lütfen bunu daha sonra, yani bu duyuluyor mutlaka yayınlanıyordu ama maçtan sonra kullanılmasını ben özellikle rica ediyorum. Çünkü yarın çok önemli bir maç oynayacağız. Hem kendimiz için hem Türk futbolu için önemli bir maç oynayacağız. Donc notre priorité pour le moment c'est le match de demain, c'est très important pour Fenerbahçe mais aussi pour le football turc, donc je vous demande tous que ces mots-là sur monsieur l'arbitre ne passent pas devant cette ambiance du match de demain. Evet. Teşekkür edelim artık. Buraya geldiği için sormak istiyordum ama bir de maçtan sonra Fırat Aydınus'la yapılan yoğun eleştiriler vardı. İş hakemliği bırakma noktasına kadar geldi. Bu durum için veya oluşan bu tablo için neler söylersiniz? Ya bu tarafı tabii benim ne de sağduyu sahibi hiçbir insanın isteyebileceği bir durum değil. Böyle bir şey değil arzumuz. Arzumuz, orada bir yanlışlık var. Biraz da ön yargının oluşturduğu bir yanlışlık var. Esas onu vurgulamaya çalışıyoruz. Bu yanlışlıkların da bizim takımımızın üzerinde, bu subjektif bir değerlendirme de olabilir. Herkesin kabul etmesini de beklemiyorum bunu. Biraz daha yoğunlaştığını hissediyoruz. Bu sanki biraz hani o gün de söylediğim gibi bardağa taşıran son damla olduğu gibi gözüktü gözümüze. O nedenle biraz daha fazla tepki verdik ama öbür taraftan da bir insanın mesleğiyle ilgili
bir şeyi ortaya çıkarmak, bir kulübümüzün açıklamasında olduğu gibi bir linç kampanyası haline dönüştürmek insani olarak da pek doğru bir şey değil. O tarafında değiliz işin. Et en fait, la question, dans la presse turque, ils ont été écrits que monsieur l'arbitre voulait quitter le métier. Et qu'est-ce que vous en pensez? Alors la réponse, c'est que je n'ai jamais voulu un tel résultat. Mais je pense que les fautes qui sont faites contre Fenerbahçe sont générées par les préjugés contre notre équipe. Et je trouve que ça nous arrive plus souvent que les autres. Mais comme je vous dis, je répète, c'est que je n'ai jamais voulu que monsieur l'arbitre quitte son métier. Evet. Evet.